Kedamtang Jangmipo niphai 30 arni APHLC amephu MP candidate J I Kathar aphan Rong Arak Karbi Recho along an kursenem alam aputhak kangkrung kangsai ponji aphan mei padoponlo. Bangso ahut Karbi Recho Longsing Ronghang ahin pen APHLC amephu MP candidate J I Kathar apiso Ingti Kathar pu kachetokdet ajoksi kangsai ponji aphan hangnanglo. Bangso ahut kangsai kechokche pu akoi vansi Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen Aru niphai 1 arni Jengkha IB along pherangke amei phapon. Pherangke amei along kaningjepon ateng ke Habe Pinpo Motijar Rong Asar ingsai thekthe te ingsai ri. Nanglitum apoho cheplok lapnon. Athe Karbi Recho ahem arpong kitur kesak ke aron kali pusi Karbi Rong Asar Amei ahin pen ning kangsamse chepaklangpon. Iposi ako lo la, J I Kathar abang aphan nangke nelitum pudun nangkoklo. Longri Mutia atum, Rong Asar atum do, nelitum ta laso aputhak abangke, J I Kathar aphan abangke nelitum ta penran nangkoklo, pu nangkok. Te laso aron abangke nelitum abangke chokche, laso ahormu abangke. Te Karbi hijan angbong pulote, laso apiso, ipiso pulote, bang akhei along pusitame nelitum bang aron ateng pu nelitum ke dak chokche. Nelitum Karbi atum ke lahelo aron kethenei nelitum aron abang nelitum chepari langne pusi nelitum alam laso akumden abangke J I Kathar pulo. Nelitum pinso along ke arloso atum ke ako nangchetokdun longle. Laso aputhak ke kosonlo nelitum ke nang koi the nelitum Karbi. Korpo atum aron pen mathadam mate Longri Mutia atum. Rong Arak kopi aphanlo kebi? Rong Arak henlo man pen kethenei adimlo mate abohalo. Bonta APHLC atoi ani atum ke Karbi Recho aphan langplotsi Rong Arak along arpong kitur hangjo hanghai ke aron kali. Recho aphan langplotsi lapuson keklemlo puta Karbi Rong Asar Amei atum pherangke amei along pen ning kangsamse chepaklangpon. Pinpomar aphan, lahai ne kaningjepon, kehang tarampon do, hadak kasorsapon do, hadak poho keplok, haladak kangtong kangthi, haladak pen an alam kapinrempon do. Lasi nelitum abang laso ningdok, mane ningduk chepaklangponlo. Ningduk chepaklangponlo lapen condemn lo laso abang. Ajat pule alangtum dam arleng chepong pusitame haladak kachingvaiji lapen hadak kangsaiji ke Pinpomar lapen hadak Recho atum si ingsaiji, lasi laso kangsai along ilitum rat marat atum pu abang ke haladak lapuson Habe aphan, Pinpomar aphan, Mutiar aphan, Longri Asar aphan, Rong Asar aphan pelele ra hala kachingvaiji along kopima kangsaiponji halaso abang si alanglitum chongdun ding nangji apot. Sitame non abang ke lason bivera la nelitum chidong damdong mate ser chingthangdong atum aphan lapuson nangkipu pitot ke alanglitum kejapon akethe keding alanglitum la APHLC amei phu pen alamthe si alam keklang lo pote ho masi APHLC atum pu nangkokpo. La APHLC kejapon akethe keding atum sitame alanglitum chingvaiponsi perepon nangji, lapusonsi nelitum pen choningriponlo. News report, KTV News.